hi với nạ chuan với nạ canon en tir tu chu hey hau te ania hi bearing anita flat iron bin na kan en tir don ni chuan bearing hlui kha bearing hlui mai kha ni ta hey bearing hlui chunga khanin hir phek kha kan rola hey lai si ra hianin kan han welding heta chuan hei ale lama hianin helaya kan thir welding khai flat iron kha ti hian kan tia tap pani kan verta ti hian mo chuan gan hei outer cone bearing cone hei a cone lama hen hei thir hlui kha ti hian kan tia ta hen kan welding le ta hian mo chuan hei akwang mu thiam kwang kha hei kwang hi ti hian kan an ti le ma ya ti hian chuan hei agir thei ta ni chu hei ti hian chuan en tinge kan tiang ti hian hei mi te kha du hun han he ten du chuan hei hi akin kwal zel thei ni hun sang sa han na sang khai ni ip te puya po leng renga ip te dak te khan an kan ak thei reng ani chu chuan ti khanin arem chang na huna piang khan ti hianin tinan kan kil betange khan ta hian hinga thi khan thing sakora te khanin rem chan na khan ti ka kan kil betanga kan man du na khan ti khan chuan khan kil bet lenga ti khan chuan hei hi el chinang o hei hi ti khan hei mi kak te a khanin te kan zepanga han a simple lu tukta ka kil na thing hi he that lo wangin ol sam de win te hian a ben thei ta ni hi tlema thing sakor he thadewa han kil khan ol sam te khana ben thi mai ta hei a ben that em hi hei a kwal reng lo hei a ben dan hi a el ta thap ani khan ka tiang kha ani ta hei a simple lu tu ta pon khan kan siam theya ol sam lu tukin thil hlui poisa po angai lo henga chon mo rot bung te toy te khan ni mai a ti khan hian kan han ya kan man zo khan kan lat suak lenga kan ak le da yanga ti khan ha zong kha tun chuma chon han rot ti lang le photang